Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel. Are you still looking at me? Are you still looking at me? Sebelum memasuki videonya, kalian harus seperti biasanya, yaitu subscribe dulu, subscribe, like, like, dan subscribe dulu, komen, oke. Maaf, gue baru upload ya, maaf sekali, oke, maaf ya, maaf. Dan kalian itu harus subscribe dulu, oke, sudah subscribe ya, oke. Masuk. Dan sekarang saya itu mau membahas, tapi berhubung saya itu tubuh saya belum fit, saya akan karena flu. Maaf ya, saya lagi flu, gitu maksudnya. Jadi kalau saya lagi flu ya, oke. Ya setelah itu ya tubuh saya itu lagi belum fit, jadi saya itu belum kayak bagaimana kayak olahraga mau mengasih tutorial atau tips-tips atau cara-cara itu saya itu belum bisa, karena saya itu gak enak lagi flu. Sekarang saya akan memberikan cara atau obat kayak buah, ya bukan buah, kayak cara tradisional dan tidak membutuhkan banyak biaya. Ini cuma sekitar 1.000 saja lah ya, seperti itu, 1.000 saja. Pilek atau pusing atau kayak batuk-batuk itu langsung hilang, seperti di M3CX. Harus fit, oke. Dan saya itu sekarang ini harus fit ya, fit. Dan kalian itu sebelum masuk kalian harus seperti biasanya lagi, oke. Subscribe dulu, subscribe, ingat, gratis ya, gratis. Like lagi, like. Bantu share, oke ya. Bantu share ke teman-teman, Kak. maaf. Bantu share ke teman-teman kalian ya. Bantu share dan memberikan contoh lah untuk M3CX, bukan contoh, masa untuk ya, agar tubuh kita agar sehat, fit dan sempurna, biar akan menjalani kehidupan akan lancar seperti pesawat terbang. Wow, the best. Oke, yaitu pertama ialah seperti video pertama ini. Oke, bahan pertama itu yaitu yang harus kita perhatikan, yaitu seperti jeruk nipis. Ialah seperti ini. Jeruk nipis ya, kasetnya itu banyak, bisa kayak menghilangkan flu yang ada di tubuh kita. Kita kan membahas flu, jadi ini bisa menghilangkan flu dan murah, dan bisa kalian beli di sekitar rumah kalian, di mana pun ada, di pasar, di mana. Yang penting tidak di toko bangunan, mengerti ya? Toko bangunan tidak menjual apapun, buah-buahan atau sayur-sayur seperti maaf seperti ini, oke. Lanjut. Ya seperti ini. Bahan utama yaitu jeruk nipis. Bahan kedua itu ialah ini, bahan utamanya yaitu gelas, oke. Bukan utama, ini yang kedua setelah gelas, yaitu ya ini jeruk nipisnya. Ini yang pertama yang harus diperhatikan, oke guys. Oke, ini yang kedua. Nah ini gulanya, ini yang agar tidak terlalu kayak gimana gitu ya. Gulanya jangan banyak-banyak ya, itu cuma 3 bahan aja. Terus oke, itulah 3 bahan yang harus diperhatikan. Tapi yang pertama ini kalian harus kayak merebus airnya tuh biar panas gitu loh ya, bukan panas, sekitar ya kalian rebus dulu ya airnya sekitaran 5 menit atau 2 menit atau 3 menit, 5 menit lah, sekitar segitu ya. Setelah itu kalian masukkan ya seperti video ini, lanjutkan, oke, lanjut. Oke, setelah air kan sudah kita tunggu air hangatnya kan ya, kan sudah mateng ya. Dan mari kita celupkan ya, kita bukan celupkan, masih kita tuangkannya itu harus pelan-pelan, jangan terlalu kesok atau terlalu banyak ya.
Ya, inilah mari kita bersama-sama kita bersama-sama membuatnya ya, dan dan memasukkan air hangatnya ke dalam racikan-racikan. Mari kita membuat racikan dulu sebelum memasukkan air hangatnya ya. Oke, ini lanjut. 20 minutes later. Oke, air hangatnya sudah jadi ya kan, cuma 5 menit kan, mudah sekali 5 menit guys. Oke, laksana M3CX. Oke, ini ya langsung aja ya kita tutorialnya. Pertama-tama kalian harus memperhatikannya ya, air hangatnya harus hangat atau panas. Oke, lanjut ini videonya. Nah, kira sendok iku minimal 1 atau 4 atau 5 kali. Soalnya kalau pokoknya intinya pakai sendok kecil aja. Kalau kalian pakai sendok besar itu ya nanti takutnya kalau banyak itu takutnya itu nanti kena diabetes. Ya takutnya sih gitu kalau banyak-banyak gula, makanya seharusnya jangan banyak-banyak ya. Makasih M3CX. Oke, jeruknya mari kita potong separuh saja ya. Separuh. Setelah itu kalian itu harus kayak mengeluarkan seperti ini. Nah seperti ini ya, kan itu harus ratakan airnya di dalamnya itu, kalian itu harus sampai habis. Ini tuh vitaminnya. Nah kan setelah itu ya kalian bisa membeli jeruk atau lemon. Kalau lemon kan mahal ya, lemon itu mahal karena lemon itu ya banyak vitaminnya ya, sama kayak ini tapi kayak berkualitasnya lemon gitu loh. Kalau jeruk nipis kan murah ya, manfaatnya juga banyak buat tubuh kita agar sehat atau gitu ya. Terus lanjut ya, setelah kita memasukkan jeruk nipisnya, mari kita memasukkan air hangatnya. Ini air hangatnya kita masukkan cuma setengah saja, setengah ini saja, gak usah banyak-banyak soalnya kan ini kan panas. Ini dimasukkan kalau semuanya nanti kelonyotan mulut kita, maksudnya kelonyotan ini kepanasan gitu ya. Ya mari kita masukkan ini cuma separuh saja ya. Ups, ya maaf ya jatuh. Kan cuma separuh ya. Setelah itu mari setelah memasukkan air hangat, kita terus memasukkan yaitu air putih. Ini air putihnya kan, setelah ini terus kita banyakin ya. Nah setelah itu mari kita campur semuanya ya. Nah seperti ini, misalnya sudah mengadu jadi jeruknya itu ya. Ini kan hangat kan ya. Setelah kita mencampurkannya jeruk nipisnya, mari kita minum ya. Saya juga pilek soalnya ya ini. Kayak kurang hangat soalnya, sudah lama ini. Bentar ya, saya tambahkan air hangatnya dulu. Oke. Kalau mencampurkan gulanya itu jangan banyak-banyak ya, kayak minimal 3 atau 4 sendok. Soalnya tadi kan 4 sendok kecil, kalau besar paling ya 2 atau 1,5 gitu ya.
ya itulah apa namanya, kayak tips cara membuat agar tubuh kita itu fit lagi. Nanti setelah saya fit lagi, nanti saya membuat video lagi ya. Tapi ya maaf lah, subscribe dulu sebelum keluar. Subscribe seperti ini, subscribe bro, subscribe Witcher nih, subscribe, like di atas lagi, like dan share, bantu channel ini bersama-sama agar gue lagi semangat, agar gue bisa membantu orang tua gue. Membantu orang tua gue ya. Oke, makasih, goodbye dan selamat laksana M3GX, kuat dan sehat. Oke, laksana pakai ya, laksana M3GX. Like, subscribe. Oke, bangun channel ini bersama-sama subscribe. Bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.